ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV, program yanu ya nkhani za masewero yomwe timakhala tikukambirana zosiyanasiyana, ndipo program imeneyi timakamba nkhani za masewero ankhonya, kaya ndi a tennis, kaya ndi mpira wa manja, kaya ndi mpira wa miyendo, kaya ndi azigogodo awa ankhonyawa. Komano lero takocheza ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre, tili ku msika waukulu uku ndi ku Zitsulo kumene akamuna amakhala akugulitsa zitsulo zosiyanasiyana, mbawula, maspare part amagalimoto, malata, kaya ndi zomangira nyumba, zitsulo zosiyanasiyana. Ndi kumene Mtedza Times Sport lero wakocheza. Program ya lero tikuunikira kwambiri kutha kwa gawo la TNM Super League loyamba, kuti gawo limeneli latha motani chifukwa Wanderers ndi imene ikulamulira, yamaliza pa number 1 ndi mapointi okwana 35, ndipo yalandira ndalama za nkhaninkhani mamiliyoni kuchokera ku Sulom komanso ku TNM kamba komaliza pa number 1. Palestina Bullets kumene kunoko kumatchuka kuti kwachituka kwambiri masapota Bullets amaliza pa number 2. Sizidakome la mulungu lapitali mu mzinda wa Blantyre pa bwalo la Kamuzu chifukwa masewero adathira 3-3 imene imati 80 minutes. Bullets ikutsogola 3-1 ndi Karonga, zimene zidakuyitsa ena mwa masapota atimuyi mpaka na adagenda basi ma window 6 out, ndipo anyamata adayenda pansi, anyamata Bullets. Ndiye Mtedza lero wabwera kudzaunikira kuti kodi mapale ni manoma ayiona bwanji. First round ndi Sebastian, mmodzi wa masapota a timu ya Wanderers. Sebastian mata timaenda ngati nsomba, ngati mbalame za kunyanja. Sono mukati timaenda ngati nsomba ndiye iti mbalame za kunyanja maite zimaenda gulu. Zimaenda gulu. Pamene panabwera zina loti nyerere. Zeni za maite. Kodi Sebastian la bambo ndi ndani zina? Sebastian Michongwe. Kuti ndi kumachinga koma kuzomba. Sure. Ndinwachi yawo? Yawo ayi koma. Zina la Michongwe tu limaoneka ngati la chakumangochi machinga. Koma chakubalaka ko. Chakubalaka ko. Ndekwa matawa. Sure. So nini kuti muzisapota Wanderers zinakhala bwanji? Ineyo timu imene kuti nzikonda kusapota. Wani chimene chinanisangasa timu iyi. Discipline. Kusunga mwambo chikhalidwe pa mpira. Komanso anthu ake timoneka ose asumati tokha. Kusunga mwambo. Komanso smart. Ndimene nakupangiza ndi mukhale wa Wanderers. First naoneko chinyera yose supporter Wanderers amaoneka nokonoko. Koma supporter eneso Wanderers amangoneka smart kwambiri. Kodi mukulankhula bwanji? Mufuna muzipanga za chipongwe mu program mu? Apapa sindikupanga za chipongwe koma ndikunena mati. Ndikuona matimu mene amaonekera kusiyana ndi. Ndikuona matimu ena amene amasiyana ndi Wanderers. Ena amakhala nokonoko. Ena amakhala nokonoko. Wanderers. Uve. Wanderers ndi mukampeza decent pena paliposa. Akafunanso kuchena amene ndachenera eneyo. Mavala India B-forward inatatu. Inatha imene iko masima theratu iyi. Ifani maikonda kuivala. Imene inapita koma timangobwereza chifukwa zilipo zambiri. Mwaiona motani ya Sebastian League first round ngati nyerere. Ife ngati masapota Wanderers kumbali ya eneyo league inali bwino kwambiri. For one ife tamalizira pa first round tamaliza pa 1. Komanso ndi chikhupe kuti tikamalowa second round ife pamene talekeza pati kutani tikupitiriza. Chabwino. First round iyi tusimunagonje. Mupezeka kuti masewero onse amene mwasewera Wanderers sikudziwa kugonja ayi. Kuganiza kuti zinachitika motani. Ndipo zimene zinachita kukonza ku executive yathu ya Wanderers zinachita kukonza kuti season ino mwina tikatitaluza izingokhala draw. Musamankhuletu mwamwano munimenyesa kundilande kunene zoti ndimenyedwe kapena ndi amane ndi anthu sinikufuna. Munakonza zoti niyo musaluze. Ife tinachita kuzikonza kuti tisaluze. Munakonza motani? Tinazikonza ndithu ma player athu ifeso ngati masapota timakhalirana pansi kumaunikirana kumauzana kuti tikapita kuti kapangeza mpira tiye tikasapota niso ni mwabwino. Ma player athu amakhala ndi mphamvu yotani yolimbikira chifukwa patapita zaka zingapo mu league ya TNM mwadya mwaneba Bullets kumudya paka mu stadium. Kumudya ni matumbo omwe kumulanda 3 points. Kumudya ni matumbo omwe koyambirira. Kuda ali bwanji kundilande tsiku limene lino? Tsiku limene kumbali ngati ifeyo masapota Wanderers chisangalo chokachoka chifukwa kuti wani wa Bless yankaona ngati kuti basi mwina azingodusa bemoera koma baba anadusa pa mdima pamene anakumana ni minga. Anadusa pa mdima pamene anakumana ni minga yakankhande. Ndipo ndeti namulanga nthawi yabwino kuyambira kuti asamayankhule. Alipo masewero ena pa 27 September alipo Blantyre Derby paka mu stadium. Amene ndipo tikuzamugogodaso kuti azaziwe kuti feni makolo akedi.
chifukwa amabweza muti tizamugogodola zoti feni makolo ake Bullets kholo lake ndi inuyo ndifeyo anachokera m'mimba mwathumo komana amayankhulisa chifukwa mozimozi baibulo amanena kuti mwana onyoza kholo afe ndithu ndatifanena muphera tukoyambirira amanyoza makolo kwambiri ndi 1 point tu imene mukusiya 1 point iyo koma season tikuicha li first round second round tikuika gear inanso kuposera patipo wa Bullets ujaso wakhala kukupanilira ni zaka zonse zapitazo mango kubobodani paka mu stadium pano nthawi imene jawo timakonza kati mavuto tinatake kuwekeze ndiye munamaliza ndiye tinamaliza ndiye chifukwa yake panopa yamalizira pa 1 27 pali lanso tikukamba kugogoda aonde kwakhala kuphera kuti asazayankhulenso munanena kuti zimayenda ngati nsomba simumenya kanyimbo kachi ndife manoma timayenda ngati nsomba ngati mbalame zakunya tikunena manoma timayenda ngati nsomba ngati mbalame zakunyanja mulungu wamphamvu adalise manoma kodi mumayimbadi ife ndenene oyimbawa ndakuvomerani basi tili mkati mwa programu ya mtedza time sport tili kundilande anthu ambiri azungulira malo ano kuonera zimene zikuchitikazi zisanawuluke pakanema koma siokondwa chifukwa ambiri wandi ya Bullets agenda aswa basi amaliza pa namba 2 amene ngakhale anali ndi masolo amulosera afanayo sanakondwere nazo zimene zidachitika ndi kalonga la Mulungu tilankhulanso ndi mmodzi wa mapalestina achimwene ndakuthokozani kuti nacheza ndiye tichezenso ndi nzani wa Maule ticheza ndi Maule kuti mucheze ndi ticheze ndi mwana wanu mwana wanu apa cha Bullets itu Bullets idachokera ku Wanderers ndi Bullets inali timu imodzi ndi Bullets idachita mowukira kuti tukhanga kuti ife tikusankhidwako ndiyenu inali timu imodzi sakunama inali timu imodzi ndiye tilankhuleni imodzi wa Maule alipo apa alipo wa Maule akunama ameneyo tilipo ife mbambande munthu wankulu swa Maule mbambande ife Maule ife ndi mapalestina ni chabwino mapalestina poyamba dzina ndani achimwene dzina ine ndi Emmanuel Duff kumudzi ndi kuti kumudzi ndi kunchewu kono kuti mbezeke kundilande kuti ndipezeke kundilande basi ntchito mugwira ntchito yanji ndimagwira ntchito timapezeka pansika apa mumagwira ntchito yanji mapanga timakhoma mapoto mbambande ndiyo khoma mukafuna mapoto alumini amubwere tikupangirani kuti zitsulo mmazitenga zitsulo timagula mmakampanimu amagulisa malaka timakatikoda mmakampanimu osati zimene zimaswaswa ayi zimene chayi ife sitimagulisa magalvanizer ayi ukazula mitanda kumanda amakazula ndi Wanderers mitanda kumanda mukunama wa Norman ndi bench ali ndi white Romani simuko Romani bench ya wa Norman bench ya wa Norman bench ya wa Norman bench ya wa Norman alright chabwino koma ndo ticheze za mpira onali macheza chabe raundi yoyamba ya TNM Super League pamene ndoti gawo loyamba lavuta ku Bullets sizinayende bwino zinthu zavuta pati zinthu zimachitika sendeze chakuno pang'ono ndizoona muyankhula za 40 zavuta komano kuti mutati muonetsetse uyu akuti neba wathuyu tikungosiyana 91 ndi 1 tamenya lonse magame 15 35 34 tonse tamenya magame 15 pa magame 15 ife taluza atatu yewo panga draw magame angati Bullets iso yachinya zigoli zambiri yachinya 33 kuchinyisa 8 zoka Wanderers zinya zochepa 23 kuchinyisa 9 pamene mutadziwa panoti mwana akada kuphunzira kuimba likhweru akaphunzira likhweru amakaimba ndi blanket momwe amakaimba ndi blanket momwe zimene achita Wanderers akuphunzira kuimba likhweru ndi ophunzira blanket adabeja zidachitika kuti Wanyerere wadya wakumenyani kudali bwanji kundilande munsika muno kundilande kunabweteka wala ine zinandibweteka chifana zozoti tikulusa nditi makanda amati ndikholo lathu koma ndikhanda chakudya munadya chakudya icho chinadyedwa komabe chupweteka koma ndinolimba ndi Wanderers mpaka na nsima kudya ndinadyabe koma chupweteka chabwino wina amataka kusumulaka kuti umachita mfoko kuti usatikumbutse yafa katatu Bullets pa magemu 15 magemu atatu 1 2 3 okufa idafa ndi Wanderers idafa ndi Sivo kufa kumene kunena za Bullets kukomoka kwenikweni Blue Eagles kubwera apa mmati pa stadium pakamu stadium inamenyanso Blue Eagles go kufa ndi Blue Eagles kufa ndi Sivo kufa ndi Wanderers mudamva bwanji kundilande kuno anthu amati chani muzisendeza kuno kumene kuti ndi kwa Wanderers kumene muzisendeza kweteka kwambiri
ndichowawa Kodi zikuvuta ndi chani? chifukwa tikumafa ndi anthu oti ifeyo timapasa nsima amene achita mapasa nsima ati ifeyo Zikuvuta ndi chani? ine ndiona ngati kubesi kudza chimene chikuvuta kwambiri ndimaona ngati tikochi ndi mabulera zisakumamvesesana yayi Sakumvetsetsana ine ndimaona ngati kochi uja sakumamvesesana ndifa pena zomakhala zogwetsa leso kuti puleya akumulowetsa mwina 10 minutes sinate or 20 minutes sinate puleya sanatente nthawi yomwe akutulutsa sizozoti chimene Koma umafuna ndi chani zonena kuti Peter Mponda uja ndi katundu inu madziwa. Peter Mponda ndi katundu Ndiyeno akulephera bwanji kumvetsetsana ndi anyamata akewo ngati mukunena kuti makochi sindetu sakumamva zonena za anzake yayi pena adziva zonena za anthu Mukuthanza chifukwa leja akuyowa zonoti Mponda uja nkhati akuchita bwino kuti akhale katundu mabwana ake ni mapuleya aja akwena somalemekeza masewero amene munaluza ku mapetowa ndi timu ya munafanitsa firifiri ndi Karonga. Peter Banda adampumitsa adaoneka mwana uja tu watopa wakhala zaka ziwiri asakusewera mpira adaoneka tu watopa ndipo malingana ndi mtedza time sport adakamfunsa pa half time kuti chimwene mukuoneka utopa muli ndi mphindi zingati kutsogoloko zoti mupitirize ananena yekha kuti ndipatseni 20 kapena 15 zokha ndipo adantulutsa mudalowa phodo podo walo wasada kachita zimene kocha amayembekezera anthu munalusa kuti yayi bwanji antulutsa Peter Banda inu munadziwa zifukwa zimene Peter Banda adantulutsira amene sitinadziwe yayi ndiye munangofikira pa basi kubola basi koma nonga afote yobola basi iya yobola mawindo a basi sanafike yobola mawindo iyi mawindo a basi munabola si munabola afote mawindo a basi anaboledwa inu mukachoka kundilande kuno kumakabola mawindo kukamustadium umava kuwawa chifukwa ifeyo masapota tikati talipidwa mwandive ifeyo timati tikati talipidwa tikalipidwa ifeyo ndiye kuti timu ija wina yachita bwino ifeyo timazozona kuti pamene potatani pamene popota ndiye mutalephera kulipidwa munakalipidwa ku basiko basi kuti adzidziwa zono kuti ifeyo tumva kuwawa kwachiyo koma mchitidwe azipanga mchitidwe wabwino mavuto osenda apita Mponda amati bowa ife zimene pena mapanga ndiwabwino kochi ndakufunsani kuti osewera wina uja anaoneka kuti watopa inu munadziwa kuti watopa ndati muzisendeza chikundi chachikulu chimasunga moto mandiva inu munakhalapo kochi chikundi chachikulu chimasunga moto kusiya mmene muchama chimene chacho chinachiopsezo kwati muija akanansiya ligi mutengasi mutenga ligi titenga angotsogolawa ndakuza ndikati kuti mwana akamemba mati kuchokera kunchewu dzina lija Emmanuel Duff Emmanuel Duff olira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets mukulira Emmanuel Duff akulira wa timu ya Bullets akuti neba wangotsogola tindiwo Bullets wina abwere adafu nakuthokozani kwambiri kuti chimwe tabwerani kodi Madalaston kumudzi ndi kuti Madalaston kunchewu kodi kundira ndi kuno tumwadzaza anthu akunchewu mumangoyenda basi mbalaka mwafika machingenimo timadusa mumu chabwino mmatani kuno kundirani ife timagwira ntchito za magalimoto za mahardware mahardware chabwino anyamata tamanga mtawuni first round yatha mwayiona mutani apapa vuto imene ndationa kwa ife ngati banja lokhuza ngati Bullets ine ngati support amene ndimakonda timu yanga kwambiri sinabve kuwafa choti first round sindiziwa second round komabe tikakamba za kwambiri simunamve kuwawa chifukwa iyi ndi first round ineyo mbali yanga sendezani kuno atizunguliratu anthu kasi munimenyesa mundirande muno kaya mupitaso bwinobwino ndipita bwinobwino asimabwera decent mupitaso chocho nemati simunamve kuwawa ndotetezani ndineyo simunamve kuwawa chifukwa chani apapa chimene sinamve kwa iyi ndi first round komanso popeza zoti ifeyo mapalestina timakhala ndi chikhulupiriro zoti nthawi inayi yonse tikamamya mpira ati samayembekezera chiyembekezo zoti Bullets iwinabe komabe mpira ndi mpira munthu amene amasapota mpira ndi zovuta nazo lakhala ndi chikhulupiriro chona kuti game tiwina kapena sitiwina chabwino Bullets ija chaka chimene chapitachi inatenga zinthu zochuluka chaka icho dziko zonse malayi muno kutenga kumapita nazo inu mmene mmatenga dziko muja TNM Super League Castelo FDH kumatenga maganizo oti anzanu amati mwenawo akumva bwanji mtima umapweteka poti zonse zingakhale cha munthu mmodzi inu mwapwetekedwa mtima ndi 1 point kukhala pa 1 point kumbuyo kwa Wanderers ndi 1 point anzanu akhala kulephera dziko zaka zimene zimpana dziko folo zonse phiti kumapita inu maganizo oti mumtima momwe akukondwa maso ife mukana zoti ife tapwetedwa mtima ndizaboza ife Free Boys poti mmenya Wanderers kuchoka pane pajapa tikungota Free Boys mundimvetsesa ndi apapa tata 1 point ndefusani zoti ife tapwetedwa mtima a Bullets ndizaboza basi mumayibola ija sikupwetekedwa mtima ine kunalibeko koma zoti pasi yaboledwa mwamva zimene zozo
Ndangova koma ine unalibeko. Zithunzi zokuti basi yaboledwa munaziona? Ine phone yanga ine ndamakipa ndiona basi. Mukuonerayi ni program ya Mtedza Times Sport ndipo tili kuno kundilande mu mzinda wa Blantyre kuunikira first round makamaka chifukwa cha nkhani ya kugenda kwa basi kuti masupporter a Bullets amene wawa ndi mapale anagenda chifukwa chani, anamva kuwawa chifukwa chani, timu yakhale kuchita bwino ndipo ina wina Aero top 8 mutawina Aero top 8 munamva bwanji kulilongwe kuja pobwera munamva bwanji? Ife chisangalo chinali pose monga ife masapota anyasa big place tinasangalala komano munthu amene tinkapanga za rubweti sikapanga ife za Super League tikapanga za rubweti chabwino komano popeza kuti apa padabera ku Super League zukhanga tibe zugwedeko komabe gwedeko kwathu ifebe maso athu ndoti akusogolo kuti chiyembekezo chanu nchotani mu second round? Okay, mu second round ife tikamabweraso muzisendeza tu kunoto mukakamira kwambiri tu mu second round tikamabwera tibwerabe mwina make ndi chiganizo china chake chonena kuti mwina make zisinthe mwina make mene zili komano ifeyo apapa ndikuyankhula chonchi unena kuti kochi uja ifeyo mumapulani athu sinapange zoti ife tutamangisa kochi pachena kuti ndi wabwino ndikaye mapulani anu simunapange zoti achoke ife chiganizo ngati ine ndisapota wa Bullets sanami mundirandi chisapota chinona zoti ifeyo singathamuse kochi mapule aja ndabwino komano tisaname komano ife kuta nani boys yosei kura mabosi amene ajawa ife sizoti tingakhebe anthu okhumudwa muno mundirande ife masapota ngati apulesi unena zoti basi guys apapa ndi ligi yathayi mapeti ndi chiganizo chona kuti ifebe anthube tibe ndi mphamvu mundirande munomo. Ndathokoza kwambiri kuchokera ku ntcheu mwati zina janda Nebo Nsosa siku kwambiri tikumaliza program ndi wachikulire kwambiri munthu wankulu bwera mandevu tikulankhulana ndi mandevu tsopano kodi kumudzi ndi kuti kwankuja na anthu awiri kujaso kodi ni kuncheu ku basi mangotutana ngoni kumadzakhala ndilande munthu nangonyamulana tonse tatiye nundilande chabwino tizasopota Bullets chabwino ineyo munthu wankulu tikutseka program ndi uthenga munthu tingotani ngati wachikulire pa nkhani ya kugenda mchitidwe umene unaoneka pa game ya Kalonga sinakhale bwino tisaname zinakwika zinthu zija zizolakwika komabe chifukwa chopsa mtima chimene tingalangiza anthu a Bullets anzanga tizopeza mtima chabwino timu ija kunena muona mtima kuposa matimu ena aliwonse malawi munomo ndi timu yokhayo imene yapangira anthu zabwino ndi Bullets ndiye tidziupeza mtima osamafumira kukwiya ngati timu yathu yagonja kaya draw tivomereze masaweratu tulimakonya masawera ngatampiraja pamene kama malizata atatu kupanga draw kuwina kapena kulusa ndiye china chilichonse imene chibwere mampa zinthu zathu izizi tiyena tivomereze tunazoona kugenda kwa basi kuja sisi ndakhale bwino inu munakaonera masawera achi mageme sinakaonere kuli ndi kulilongwa mutamva kuti kwagendedwa munamva bwanji sinasangalale moja kuja chidalowa chipinja mimi bwino foti mwanga yalipengeza zabwino kwambiri ntayambiri opita mponda bwelesa kale chikho cha yarero lesu munadandaula usadandaula ndiponso chimene ngane chona kuti masapota azanga Bullets tisafumire kukwiya ulendo nakalipo ndimene akalipo anzanga Wanderers musaonese chitsakano kwambiri yayi maribwa asaonese chitsakano kwambiri Wanderers kwambiri nthawi ilipo akumonka katwa iyayi nkaka wake akozakhala mwangu wankaka koma nkaka kowola nkaka kowola nkhondo idakalipo nkhondo idakalipo kumene ulendo gawo yachiwiri pamabwera tibwera ngati mbanda kucha ndakunyadirani kwambiri tamaliza motere program ya Mtedza Times Sport omvera komanso amene mukuonera kanema wa TTV ine ni nkonzi komanso mulutsi wa program ya Mtedza Times Sport lero tinakutengerani kundilande mu mzinda wa Blantyre kunsika waukulu kuzitsulo kumene amapanga ndi kugulitsa zitsulo zosiyanasiyana akuti kundilande amapanga zitsulo kundilande chimene kulibe chimene simungathe kugula mwina kapena cha ndege koma galimoto lina lililonse nyumba umamanga china chicho zonsezo musika wandilande ndikunama magaye ndi mmene tamalizira program ya Mtedza Times Sport tithokoze kwambiri Nelson Chituwa komanso mzanga Sangala amene tinali nawo kuti program imeneyi mawu aoneke amveke amene akumvekeramo komanso chithunzi mukhazokhala ndi chithunzi chabwino mmene chililimu kufikira siku lina makamaka sabata ya mawa pokhapokha chauta akalola tizakaso limodzi program ina yotsatira bye bye keep watching TTV.